Oh, naliyeza lento ngibonise kuwo wonke umuntu obukeleyo. Ithetha no-MNB, isilo samakhosi, umphathi ke apha kwa-MNB Music Entertainment. Namhlanje sibhizi silungiselela iproject ka-DRM, iproject yakhe ezayo ethi Ithalam. Yabona xa uthetha ngelithi uthetha ngesibani, ngesikhanyiso. Xa uhamba unento enje uhamba ujonga ubona abantwana bezidlalela into zabo. Kulaa midlalo bahambe beyenza uyubona uba ingathi ikhona italente apha xa inosondezwa, idityaniswe, imonitharishwe. Abona njalo ke uba uDRM khona into enovuka phambili. Umfana sineenyanga sidibene, but i-energy yakhe yokuqala indenza ithemba uba le izawuhamba kakhulu emakethi, izawuthengisa ngoba yi-hardwork. I-artist ke into endifuna umcela yona nezinye i-artist ezibukeleyo, i-artist akufuneki uxhomekeke ekupushweni, upushwe yi-entertainment. Nawe zizamele vuka uyazi uba apho uphangela usemsebenzini, akulalwa kule nto. I-energy yakhe indenzela ithemba kakhulu lo mfana, iba ipi yakhe izawuhamba emagqabeni. I-MNB Entertainment inike umfana nje amazwi obulumko, i-direction, i-discipline. Otherwise italente ibikhona but umuntu usemncinci yena. So esemncinci nje wafundiswa uba kwedini xa ukule industry okokuqala xa unamacebo zama ulungisa umzimba ubonakale njenge-artist. Okwesibini suka ezintweni ezaba nento ezithethisayo, discipline, ukuzihlonipha nokuzithanda. Thanda uhlala uhlisa umoya, ufocuse kule nto yakho yenzayo. Abalandeli be-MNB Entertainment Eastern Cape bebonke nje ndifuna ukutsho ngoba abalandeli baka-DRM ngabalandeli ba-MNB Music Entertainment, ndicela nithandaze, nithandazise uDRM kwiprojekthi yakhe ngoba yonke into unganayo, yonke into ebomini unganemali ube nantoni but uba unawo umthandazo awugayidwa nguThixo entweni ozenzayo, we are going nowhere. Nithandazise azokwazi umfana abe one of the stars and nditargethile uba ibonus nje lo nyaka ozayo abe computer nezintwana zaseGoli kakhulu. Ndifuna ukuthi naku-DRM xa ubona ezi zinto, okokuqala abanye abantu abaselonga ziipromo. Xa ubona ipromo yakho isharishwa, ubona iinumbers ezininzi, uqala ukhukhumala abantu ongabazi, umoya phantsi. U-500 viewers mbona ingathi ngu-5 viewers. Soloko usebenza nzima wena uzixelele uba ndifuna ukuya le. Akufikwa ke phaa, soloko kufuneka ukuya phaa but akufiki ngoziphakamisa, funeka usoloko uthobile ubazi abantu. Akho nto yodlula ebomini ukwazi abantu, ayikho elinye ilizwe nomnikayo. Naye ezinye i-artist ndithi guys ngase niyazi uba respecta umntu ngoba xa ukule industry thina ubomi bakho bonke kuxhomekeke ebantwini for the rest of your life, uxhomekeke ebantwini, ukuthengwa komculo wakho, ukusapotwa kwee-gigs zakho ngabantu. So suloko hlala uhambe ungawakhohlwa la magama. Ungenza dizzy, uyenziza ule my